Ko bariko baradukurikirana ku masamirizi agize igihugu cacu c'u Burundi, namwebwe tubandanye tubashimira. Turi ku kiyaga Tanganyika, aho bita kuri Safi Beach. Ku bariko baradukurikirana, niho biriko birabera ibirori nyezina, aho tugira dushikirize udushimwe cyangwa tuganuke umugwi wa mbere washoboye gutomboza hamwe na Viva. Rero urumva yuko bimeze neza cyane. Reka rero nshobore kubahamagara ngaho imbere, bashobore kurenguka, tubereke uwo mugwi wa mbere washoboye kuronka amahirwe yo kuja muri tombola ya mbere, aho tuzoba dufise imico igera kuri itatu. Uyu ni umuce wa mbere, aho tugira dushobore kubereka aba mbere bashoboye kuronka muri bwa butumwa Grolo, hanyuma dushobore kubandanya n'ibirori vyacu vy'uno munsi. Abrahamu Ntakarutimana niwe tugira dushobore gutangurira ko turyohewe. New Era Music. Aya, thank you, DJ. Yes. Ku nimero ya kabiri hariyo Anosiato Ndayishimiye, nawene akaba ari ngaha. Yes, reka nawene dushobore kumwakira mu kurenguka kano kaziki kagutembe neza. Anosiato Ndayishimiye. You already know. Uwundi agira kurikire ni Festus niyo musavyi nawene mukuza. Rero Festus, kano kaziki uzukara urakayengayenga neza, sivyo? Cumitamwo, DJ. New Era Music. Ukurikira uyu nawe subundi ni Gwasa Gaspard, nawene mu kurenguka ni kwa kundi nyene. Gwasa Gaspard nawene, karibu. New Ukurikira uwundi nawe ni Eliazano Zisabira, nuko nyene mu kurenguka ni ka karirimbo nyene ucuzura akabyina neza wigodire. New Era Music. Ukurikira uyu nawe si uwundi ni Gerard Ngendaho Ruri, nawe ne narenguka uko nyene. New Era Music. Aho sha bereke yuko uje gutsindira miliyoni 5. You already know. Undi akurikira ni Nicenkazi Jean Bertrand, nawe ne uko nyene. New Era Music. You already know. Uno munsi tugira dushobore gutangura n'umuce wa mbere. Tuzoba dufise imice igera kuri itatu. Kuri mwebwe rero muriko muradukurikirana aho muri hose, twagira tubabwire yuko Brarudi itayaga amasigara cicaro. Uno munsi umuce wa mbere ugizwe n'abantu ndwi, umwe na wene mu kanya azobashitse. Ariko tubibutse yuko bano bantu, bijya bintu, zirya pikipiki mubona, arya makinga mubona, ariya mafaranga, umwe wese ngaha yiteze gutsinda. Uwo rero aza gutsinda muri ino saha, umutima uraryohewe, umutima umeze neza. Aha bose umutima ngaho uwogenda kurabayo arabona yuko umutima wakaka. Mu kanya rero duhava tubaha akanya kugira ngo tuje mu idonido ukuntu vyashoboye kugenda kugira ngo bashobore gushika muri uno muce wa mbere. Rero mubandanye mwihereza aho muri hose, bandanye mugura Viva canke Viva Tangawizi, yaba Viva Malt, aho muri hose. Kandi murazi yuko ari ikinyobwa kitagira umwambiro kandi gikozwe mu biterwa kama, kirazimbutse cane. Ku mabotike aho hose, ku bubare bubegereye, murashobora kugura, hanyuma mukabandanya mutomboza ku mwanya ku mwanya, ubuzima bugahinduka hamwe na Viva, sivyo? Mubandanye mutomboza, tombola ntiheze, ahubwo iratanguye. Rero tugira tubereke yuko byose birashoboka, nivyo, tombola irahari kandi ica mu muco kandi nta by'ubusuma birimwo. Musanzwe muzi yuko Brarudi twama tugira ibintu bigorowe. Rero mubandanye mugura, mutomboze. Mbega gutomboza bigenda gute? Ibyo mu kanya ce ndabikubwira. Uyu rero mumukomera amashi menshi, abari ngaha mwese mumukomera amashi menshi, ni mama wacu twubaha cyane, akaba rero ari ngaha nk'uwaserukiye amategeko kugira ngo byose bize guca mu muco. Rero umubonye ngaha, umutima wawe utekane, ntawuza kukurenganya, byose biza guca mu muco. Rero tugira tuje mu idonido, mwumvirize n'abari hariya inyuma, n'abari kw'ibarabara, n'abari hirya no hino, n'abari mu gihugu cose. Ubu rero tugira dushobore gutangura n'umwe umwe kugira ngo dushobore kumuha ico azoba yatomboje. Rero reka nsabe uwaserukiye amategeko, twa dupapuro muratubona mwese, muriko muratubona, agira ashobore kudushira muri ka gasaho. Amaze kudushira mu gasaho aca yugara. Amaze kugara aca akinyonga, akakinyonga, akakinyonga, bugavangana, bugavangana, bugavangana. Hanyuma byose bimaze gucangana, niho rero tuca twakira uwugira atangure. Wowe ugira utangure rero, unyumvirize neza, wisanzure, kuko Imana niyo ngabo, viva nibwo buzima. Ubu nyene ubukene bwawe buraheze. Tugira dutangure na Abraha nta karuta Imana, niwe tugira dushobore gutangurana nawe. Mwebwe rero muriko muradukurikirana, bandanya mupartaja kugira ngo n'abandi bashobore kumenya ibiriko biraba, kugira n'abandi bashobore gutomboza, hanyuma ubuzima bushobore koroha. Rero nyakubahwa Abraha nta karuta Imana, ni wowe tugira dushobore gutangurira. Ico ndagusaba si kindi, renguka hanyuma tuje mu idonido. Urumva yuko bimeze neza. Abraha ari hehe? Yego, renguka, karibu. Asha, ndabona yuko umeze neza. DJ, muvugirize ka kantu arenguke. New era. You already know. Nuko rero reka baruzunguritse neza kugira ngo bishobore guca mu muco. Uca ufata uriya mukoro rero, fata uriya mukoro muha iyo mikoro. Irindira, irindira, reka kuyihuta, miliyoni zawe zirahari. Fata iyo mikoro. Ni sawa? Mahoro. Urakomeye? Yego. Ni gute none? Numva meze. Ni bomba. None kuyaga nk'ufise ubwoba? Ntabwo bamfise. Kweli? Yego. Neza? Angorane. Witeguye gutsinda iki ubu nyene? Imana ibifashishemo, ibyo nzita byose ndabiteguye. Yegereza akamikoro kawe kugira bakumve. Igihugu cose kiriko kirakumviriza, n'isi yose iriko irakurorera. Kugira ngo ushobore kuronka ijambo grolo, wavyifashemwo gute? Wabigenjeje gute? Mu kugira nshobore kuronka ijambo groro, Yegereza. jewe ntacyo nakoze. Naragiye gusa ndasorora ibintu. Hanyuma njabona agafuniko. Ndaheza ndinjizamo ibyo ibyandiko nabona muri ako gafuniko. Uca ubirungika ku 190. Ku 190. Hama? Hama njabona banyandikiye ndaje gutsindira groro. Akindi hama ndayibonye. Naravyakiriye, ndaraba none eske. Umutima waciye wiyumva gute? Je naciye numva merewe neza, ariko naragize amakenga gatoyi. Kubera ko kubona byumvise ku nimero y'190, sinashobora kubaza ati ibintu n'ibiki. Ndavuga ati nta kundi, reka ndindire ikizovamo. Nca ndarindira rero, haheze iminsi 2, numva abantu ngo natsindiye ngoro. Nca ndanezerwa ati bya bindi kumbe nta makenga birimo, bizovamo ikintu ko kizogirika kose. Sawa rero, gashire ngaho hasi. Ide, muvugirize ka kantu bamuzunguritse, hanyuma baruzungurutse sawa sawa. New era music. Urakoze. Reguka rero, uca ushirayo ukuboko, ubinyagaze nyene n'ukuboko niwabishikira. Ubinyagaze, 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 ash, binyagaze. Ca utoramwo kamwe rero, kamwe, gafata n'inguvu, gafata n'inguvu, fata n'inguvu, duza hejuru, ntukaraba. Gumiza uko nyene. Ash, burasenga ati Mana rugira byose, ndakize. Cumu waserukiye rero amategeko aca dusomera rero, atubwire mbega ico yashoboye gutomboza ni giki. Ikinga. Ikinga. Mukomere amashi menshi, ahejeje gutsindira ikinga Abrahamu na Karutimana. Rero mwebwe muriko muradukurikirana, uno niwe yashoboye gutangura ku nimero ya mbere mu bantu ndwi buno munsi, kugira ngo dushobore kubereka umuce wa mbere. Yes, nuko rero ahejeje gutsindira ikinga nk'uko kuba ariko baradukurikirana mubona uwaserukiye amategeko hariya afise agapapuro karanga ico Abraha ahejeje gutsindira. Rero mwebwe muriko muradukurikirana bandanye rero mutomboza, bandanya mwihereza Viva canke Viva Malt canke Viva Tangawizi aho muri hose kugira ngo mushobore kuryoherwa, mushobore gutera imbere. Nuko rero fata uwo mutonore DJ muvugiriza abanza yipedare kwanza, urira kwanza yashigira afise n'ibitesi uzova ingozi ugende muyinga atangorane. Banza uyicerere DJ mushirire musha. New Era Music. You already know. Ndabe umve da DJ shiriramwo ako kantu tuzungurutse rwa runtu hanyuma cashiramwo ukuboko. New Era Music. Nuko rero reka kurabayo, egereza ushire ukuboko uce ubizunguriza ubinyagaze binyagaze nyene ubinyagaze uce utoramwo kamwe tufata konyene uvuga cangaha ndagufashe uko nyene tuduza reka kuraba reka kuraba reka duza hejuru nuko nyene cumuha rero nawe aca dusomera ikiriyo nico uzoba watomboje. Mbega Anosiata Ndayishimiye ahejeje gutsindira iki? Imoto. Anosiate Ndayishimiye ahejeje gutsindira ipikipiki ya TVC mugore mwiza y'umutonore ebana ipikipiki zimvye cane. Anosiate rero urabona yuko aryohewe. Anosiate DJ mushiremwo ako kantu ndabegera tamba. Tamba ko kantu Anosiate. Ego sha yo mama we. Ewe asubira komeye cyane urakoze cyane DJ. Ambara ni wagwa ntihagire icuba. Uko nyene asa ipikipiki y'umutonore hahiri uwo bakundana basi. Rero Anosiato Ndayishimiye ahejeje gutsindira ipikipiki y'umutonore nkuko muriko murabibona mwebwe muriko muradukurikirana. Rero mwebwe mwese muri ngaha canke abari mu gihugu cose abariko baradukurikirana bari kwisi yose turi kuri Safi Beach aho hariko harabera bino birori. Uno rero bamwita Anosiato Ndayishimiye niwe ahejeje gutsindira ino pikipiki ikaze cane. Nosiya urira urira ko Nosiya eba nurira ko simbira ko uko rero mama we hewe no mu muco egera imbere gatoya bakizungurize neza bakizungurize cyane kino gisaho hanyuma ucushireyo ukuboko ucubinyagaza byose uza kumva indani hanyuma ucutoramwo kamwe ako kamwe ntukarabe ucuduza hejuru kagumye nyene abantu kagumye kabisa n'umutima uryoherwe cugahuriya mu mama rero aca dusomera ikiriyo mbega cuba ari igiki mama we ahejeje gutsindira iki Festus ahejeje gutsindira ikinga. Yes, na si mambo marefu ili uweze kuwine wala kushinda kwa siku ya leo, basi unadondoa tu kinywaji chako ikiwa Viva Malt wala Viva Tangawizi, alafu unaendelea kukaa tu poa poa. Basi kisha maliza kufungua hiyo soda yako, fungua alafu uangalie kwenye kifuniko kuna hesabu zimo humo ndani, alafu uweze kuzituma kwenye 190, alafu unakaa tu poa poa, unapata maisha mazuri. Basi kwa muda tu kitambo tunaendelea na wengine uwo tugira dushobore kwakira akurikira kugira ngo mushobore kumererwa neza, mushobore kuryoherwa. Tuduza hejuru reka kuraba abantu b'Inyanza murakunda kura muhereze rero adusomere asome ico watsindiye yatsindiye ya mukomera amashyi ahejeje gutsindira miliyoni 5 z'amarundi biciye mu kinyobwa Viva. Urabona yuko byose biriko biraba ku mugaragaro. Oh haleluya, vuga cyane Ndagushimiye Data Imana igira neza, intego yawe niyo nziza, muhabwe icubahiro, amen. Oh haleluya. Ahejeje gutsindira miliyoni 5 biciye mu kinyobwa Viva yashoboye kunywa yihereza hamwe na tombola. Rero. Tumbereza nyagaza uca utoramwo kamwe, duza hejuru nturabe. Burasenga ugara n'amaso, burasenga muhungu. Biragoye. Cumuhereza rero ako gapapuro. Ame yawe gawe, mbega yashoboye gutsindira iki? 1,000,000 igipfobya c'amafaranga. Urabona yuko nawe akiyakubita n'igisabisho rero kirekire cane mu mutima. Urabona yuko aryohewe cane. Urabeyo wagafashe kaza rero kashire hejuru. Tuza burasenga rero, burasenga, reka kurabayo nani, reka kurabayo. Cumuha rero waserukiye amategeko kugira aca dutangariza icashoboye kuboneka uno munsi. Mbega yashoboye gutsindira iki? 5,000,000 z'amarundi. Yewe ga yewe, ya mukomera amashyi menshi, mukomera amashyi. Yewe, kubita igisabisho ku mukoro. Ego Manu uri mwiza yo mama we, banzu yakoremo ayo mafaranga. Yewe, agiye gutsindira 5,000,000 z'amarundi. Yitwa Jean Bertrand nicaye nkazi, niwe ahejeje gutsindira ano mahera. Urabona yuko babaye babiri batsindiye 5,000,000. Umeze gute? Meze neza. Bakwita gute? Ndayishemeze Anosiyate. Anosiyate, kumbe ngo nturyohewe ga Anosiyate n'izi miliyoni wicayeko? Ndaryohewe cyane. Kutavyerekana none? Ndavyerekana nyene. Akanyamuneza kasesekarira ku mutima. Anosiyate, waba hehe? Jewe mba Igiharo, ariko Ni mu Rutana? Ko mugasiyo navukiye. Navukiye muri Bururi. Ubu rero wavuye mu Rutana uzanywe na Brarudi guhamagara? Yego. None wiyumva gute kubona hariho abatahanye udukinga wabibonye? Ubwa naho nyine arekwera Vivo wanyoye imwe ni sawa. Wewe wiyumva gute miliyoni zingahe zose ga Anosiyate? Numva neza. None iyi uzocigira iki ga Anosiyate? Urazi gutwara imoto mbere? Iyi nzoyikoresha, hanyuma ndayige kuyinyonga, hanyuma ndayikoreshe, hanyuma nzoca umumotari w'umukobwa. Kubera ata mumotari w'umukobwa ahari, ndorondera umukozi ashobora kuyintwarira. None uzoyishikana mu Rutana gute? Ndafise amafamiye ari ino azoyintwarira. Raba hariya ubabwira abantu batanwa Viva batarayihonja, ubabwira akarusho wowe uhaboneye muri Viva. Bakunzi mukunda kunywa ibinyobwa bya Brarudi, mutari bwijukire kunywa Viva kubera mutari muzi akarusho kariyo canke akaranga ifise. Ni muce ugwevu rero mutangure kunywa Viva. Murabona ko Viva irimwo ibintu vyinshi, amata n'ubuki byose birimo. Bwa burahinduki? Yego.